Witajcie widzowie. Dzisiejszy dzień, który przebiega w atmosferze mrocznej, smutnej, zimnej, melancholijnej i z grubsza niefajnej, potrzebuje jakiegoś takiego punktu, który jednak zachowa nas przy myśleniu przynajmniej odrobinę pozytywnym. Jak do tego doprowadzić? Jak uciec z tej martyrologii? Co zrobić, by się z niej wydostać? Ja mam radę. Wbrew powszechnym opiniom, alkohol jest najlepszym środkiem na coś takiego. Nie będę robił product placementu, ostatnio już zrobiłem. Fachowcy wiedzą, tak. Ja przedstawię wam dzisiaj sposób na gotuj z Mikołajem. Z Lordem, z Kermongerem. Przedstawię wam sposób na bezalkoholowego drinka. Tak mamy. Woda. Szklaneczka tutaj mamy. I soczek jakiś, jaki lubicie. Osobiście lubię grejpfrutowy, więc biorę grejpfrutowy. I robimy tak. Bierzemy soczek, prawda. Lejemy sobie ile się da. Znaczy ile chcemy. Czy ile się da, to się pokrywa w niektórych przypadkach. Bierzemy wódę, odstawiamy i można golić. Dla osób gardzących alkoholem i wszystkim, co z nim związane, jest jeszcze opcja bezalkoholowa. Ona właściwie jest, każdy sobie musi dobrać pod siebie. Ja na przykład bardzo lubię bułę z szyną. No,